Wasiri bobochenu kuruwase kaunti ya Nyamira mosike Dr. Donald Mogoi nigaboririe abananchi kugenda kwerikia ensi y'omurobori sha libanyaga bakonyora obubwenia korengana n'emirobori ya serikali boigo nigo Dr. Mogoi aboririe bari bonsi babwate oburwaire buganirie kumanwa banyaga bagwesokia ase amatukare bocio eri kwerikia batikonyara bakonyora obokonyi bwokumanwa korwa ase ose obwochikosirwa ne nyagitari eyo ya Nyamira kwetera ase kaunti ya Nyamira. Abananchi barorange 48% waitu wa Nyamira abarabeanga abantu 1300 na batara register na tutagete monswa register kiagera kobwatesha kobirira isiekero gocha kurwari gwase kinyagitari chetu baria ba bwate burwiri bundu bwensi ko bapili nga muchiche mobe screen abanyagitari mbari bawucha kuru America ba combine abanyagitari bitu kuruga Nyamira banyarko bako bakonya asuko barwari estajiko kambu yege tutagete bari bonse bagocha kiarantu watasha ito torenga kisha ite kuba shughulikera kuhakikisha eventually kero yo monyari ko buku ukurwariwa bo muchiche abanyagitari bitu barore egere babikase list yo kuhakikisha mnyarko mo konya si sajiko kambu ntuntoro te wuchina besa tutagete uchichira sha eto wochaka Monday tochikore all through mpaka Friday so nyege gute manga ngarito senarito ranyako kora 24 hours na kutoka kora 24 hours ikere nyegitari operate 24 hours muntu ndubenso gwato uroire anene mono bulibote kiro kubaru na bagocha kera ndu wata specialist bagocha go okolegasi